Ouvintes, telespetadores, no maluk sarani doben sira hotu iha rai-laran no iha rai-liur, mak ha'u hadomi iha Kristu Jesus. Ha'u-nia dezeju boot ba ouvintes, telespetadores, no maluk sarani doben sira hotu, nakonu ho kondisaun saúde ne'ebé mak di'ak. Ho grasa Maromak nian, ita hasoru malu fila fali iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 226, iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ho ha'u ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites. Ouvintes, telespetadores, no maluk sarani doben sira hotu. Lalika hasees an lai husi kanál GMN TV no Rádiu Nasionál. Iha biban kmanek ida-ne'e ha'u sei partilla ba ita-boot sira hotu roman kmanek Maromak ninia futar liafuan. Belun ouvintes doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Tema reflesaun ba iha ita-ninia domingu ida tempu Adventu nian, tinan B, Matan-Moris Neon-Na'in. Maluk doben sira hotu. Kada tempu ida-idak ho ninia festa. Uma-kreda oferese mai ita festa ida-idak hodi hahi'i no fó glória ba Kristu Maksoin. Iha biban kmanek ida-ne'e, liuliu ita bá reflete hamutuk leitura sira domingu ida tempu Adventu nian. Lori ita hodi bá reflete didi'ak Maromak ninia liafuan, liuliu laran-metin no esperansa. Laran-metin ba Kristu ida ne'ebé mai, no esperansa atu loron ida ita hamutuk ho Nia. Maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Tuir Misál Romanu númeru 1 ne'ebé dehan: Iha tempu litúrjiku ida-idak, iha ninia festa rasik. Nune'e, Santa Kreda hahi'i no halo festa Kristu Maksoin, ne'ebé iha etapa tolu. Iha pasadu, iha prezente, no iha futuru. Ita nu'udar komunidade sarani fiar nian, ita libur an hamutuk iha eventu tolu: pasadu, prezente, no futuru. Iha pasadu, ita reflete kona-ba Maromak ninia domin boot tebes ba ita ema. Tan ne'e, Nia haruka ninia Oan-Mane mai hanesan ita ema, isin hanesan ita. Moris hosi feto virjen ida naran Maria, ne'ebé oferese ninia knotak atu salvasaun mai tama iha mundu. No moris iha balada han-fatin ne'ebé hanaran sidade ki'ik Belém, iha liurai boot César Augusto nian. Iha prezente, Maromak haruka ninia Oan mai atu halo mistériu boot no horik iha ita ema ninia moris. Nia halo ita bele horik loloos iha ninia isin no raan. Futuru. Jesus Kristu ida ne'ebé mai, Maromak hadomi mundu ida-ne'e, atu lori Nia mai horik iha ita ninia leet. Iha ninia hi'it-an ba dala rua, segunda vinda, atu lori ema hotu-hotu ba moris rohan-laek. Ouvintes, telespetadores, no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Leitura hirak ne'ebé ita rona iha domingu ida tempu Adventu nian. Primeira leitura, profeta Isaías husu ita atu fiar de'it iha Maromak. La iha tan ona Maromak seluk. Segunda leitura, lori ita atu bá komprende katak Iha Jesus Kristu de'it mak ita simu grasa oioin. Iha Evanjellu husu ita atu matan-moris neon-na'in. Maluk sarani doben sira hotu, iha rai-laran no iha rai-li'ur, mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Primeira leitura hanorin ita atu fiar de'it iha Maromak, katak ita sei la iha tan Maromak seluk. Maromak ida ne'ebé halo lalehan no rai. Maromak ida ne'ebé halo ita ema tuir ninia ilas. Maromak ida ne'ebé halo buat ne'ebé ita bele haree ho matan no ita labele haree ho matan. Iha segunda leitura, São Paulo haktuir mai ita katak, hamutuk ho Jesus Kristu, ita sei simu grasa oioin. Grasa ida ne'ebé ba ita la iha rohan. Grasa ne'e horik nafatin ho ita ba to'o iha Maromak. No nia bolu ita atu haklaken kona-ba lia-loos. Nia bolu ita atu sai sasin loloos ba mundu rai-klaran. Jesus Kristu ninia hatudu an sai roman ida ba ema hotu-hotu. Maromak ne'ebé bolu ita ne'e fiél. Maromak ne'e domin-na'in. Nia sei la husik ita mesak. Nia hakmaan nafatin ita-nia todan sira iha ita-nia moris loroloron. Tan ne'e matan-moris neon-na'in. Iha Evanjellu ne'ebé ita rona, Jesus haktuir ba eskolante sira no mai ita sira-ne'e hodi dehan liafuan ida de'it: vijilánsia. Iha ita-nia tetu ne'ebé simples tebetebes mak matan-moris neon-na'in. Maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Liafuan vijilánsia ka matan-moris neon-na'in, ita bele rona no ita bele reflete iha Evanjellu São Marcos, kapítulu 13, versíkulu 33 to'o 37, mosu dala tolu iha ne'ebá. Matan-moris neon-na'in signifika matan-moris ba Jesus Kristu ne'ebé mai moris iha ita-nia leet, ne'ebé ita sei selebra iha Natál, ne'ebé tinan 2020 ba kotuk pasadu. Matan-moris neon-na'in hodi selebra Jesus Kristu ninia terus, mate no moris hi'as iha Páskua ne'ebé ita sei bá selebra. Matan-moris neon-na'in ba Na'i Jesus Kristu ninia hi'it-an mai ba dala rua, ka segunda vinda. Belun sarani doben sira hotu, sentidu husi liafuan vijilánsia, matan-moris neon-na'in, la'ós matan-moris atu fihir de'it ema, maibé matan-moris ho esperansa atu hateke ba dalan loos futuru ida ne'ebé mai sei nabilan ba ema hotu-hotu. Neon-na'in hodi hatene hili ida ne'ebé mak loos no ida ne'ebé mak la loos. Belun sarani doben sira, oinsá ita bele komprende sentidu husi matan-moris neon-na'in ka liafuan vijilánsia? Belun doben sira hotu, ba iha liafuan ida-ne'e, Jesus haktuir ai-knanoik ida ba ninia eskolante sira no mós ba ita, atu ita bele komprende. Jesus dehan ho ai-knanoik ne'e, wainhira ema ida atu husik hela ninia uman hodi la'o ba rai dook, nia bolu ninia atan sira hodi fahe knaar ida-idak. Hafoin nia fahe knaar, nia mós fó kbiit ba sira. No iha nia fó kbiit ida-ne'e, nia bolu mós atan ida atu tau matan ba sira. I depois nia la'o ba fatin seluk. Belun doben sira, Jesus la hateten uma-na'in ka ema ida ne'ebé la'o sai ba merkadu, ba misa, ba paseiu, ka ba reza. La determina, fatin la determina. Maibé Jesus halo komparasaun no ai-knanoik ida-ne'e dehan katak ema ne'e la'o ba fatin dook. I depois sira ne'ebé hein atu matan-moris neon-na'in, la hatene sá oras mak nia mosu mai. Belun sarani doben sira, nune'e mós ita prepara ita-nia an nafatin, prepara ita-nia an nafatin. La hatene Jesus Kristu ninia hi'it-an mai iha kalan, iha kalan fahe-rua, iha dadeer-saan, rai-nakaras, ka madrugada, ou manu-korek, ka meiudia. Maibé ita prontu nafatin atu bele hein nia iha ita-nia moris loroloron. Belun sarani doben sira, husi testu Evanjellu São Marcos kapítulu 13 versíkulu 33 to'o 37. Iha senáriu ida-ne'e, ita bele hetan liafuan tolu ne'ebé importante. Liafuan fahe knaar ka podér. Liafuan fó kbiit ka unsaun. Liafuan haruka ka enviar. Iha liafuan tolu ne'e, Jesus Kristu halo ona ba ninia eskolante sira. Nia bolu sira ida-idak ho sira-nia naran. Hafoin nia koñese sira ida-idak, i tuirmai nia fahe knaar ba sira ida-idak, hanesan Pedro. Depois de nia fahe tiha knaar, nia haree katak ema hirak ne'e, eskolante sira-ne'e, mesak ema fraku, ema frakeza, ema sala-na'in, nia fó kbiit ba sira ida-idak. Depois de fahe knaar no fó kbiit, nia haruka sira ida-idak, envia sira ida-idak. Nia hili tanba nia koñese, haruka tanba nia hadomi. Nune'e nia bele lori sira la'o tuir sira-nia dalan. Maluk doben sira hotu, lisaun ne'ebé ita bele aprende husi domingu ida tempu Adventu nian mak ida-ne'e. La iha tan Maromak seluk iha ita-nia moris. Ita hahi'i no fó glória de'it ba Maromak. Segundu, ita fiar iha Jesus Kristu, tanba nia ita simu grasa wa'in. Maibé ita matan-moris nia na'in nafatin. Adventu nu'udar ezame nasionál ba ita, atu ita bele prepara ita-ninia an. Pasa ou la pasa, pasiénsia hodi hein nafatin. Hadi'a ó-nia an, fiar iha Maromak, laran-metin iha Jesus Kristu. Mensajen ba ita hotu iha domingu ne'e nian, liuliu iha momentu kmanek ida-ne'e. Primeira mensajen, haroman ita-nia an ho fiar. Segunda mensajen, haka'as ita-nia an hodi muda ita-ninia an la'o ba dalan loos. Sobu sai tiha ita-ninia hahalok arrogánsia sira, foti an sira iha ita-nia an. Ka pensamentu negativa, ka pensamentu negativus iha ita-ninia an. Atu ita bele la'o ho kmaan, ho ksolok, ba hasoru Jesus Kristu ne'ebé sei mai moris iha ita ida-idak nia leet. Amen.